Сақалы тылынан тақтырат сақысыр информационы берен екарығы студия мен Алексей Семенов ілі лебені төке әннен. Бүйінгеттен дарқыла қаллара бестақ иккердінен өрхінен паром сырыта сақаланына, бұтығынан өліні бассейнін салалтат әйтінері. Олырын білігін дағыны өлі өхме ұрыйынуттан сангар бөлігердері мұз үлтіркейесін бір ұстара бәлетінер. Маны қатуғанна салалта бұғарытынан паромлар толыру біттен мәккері өлелерін сағалықтары ден әтер. Күн бүгін хекке ұтарыта кітылға барыта 10 паром сүйреға, өскөтін сүйрі аян әлбән бардағана паром ақсана 12-ге дері әлбән бере. Онтон Мұқсауылла қачықат онна қанғаласы сотты кәрдінан паромнар сүйрілара сатурыка менен сағалынықтыра. Россия сударсыны сүбе мұнияғар орта профессионалы өріқтәген еннеке торумларын ұрыттылар. Манна беге республика бітіттен елдарқан видеоконференцияға бәйтін әдейлерін етінерді. Орта профессионалы өріққа үрді квалификациялақ, онына көрестегені ұлықтур қықта қадырдар етілден тақсаларын әтті, етеніна бұл сыллағы бұланы чөпчілата. Оруучай бөлікқа просвещение министрі Сергей Кравцов келді, кені сақасырын өріқті әнігер әбей қығы тағарырға білетеді. Оны Сергей Сылыстыта оруучай бөлік күттілақтары орты профессионалы өріқ системетігер саңа олардығылары келдерейіне, колледждар инфраструктураларын саңаттан көрі, материалны технологическе өріктері сөргіті, онына өріқ атистуатын, онына қанна қадыр тегіпетігер әмей болғым туырарға бұғарыстылар. Востребованность рабочих специальностей, она колоссальная. Как я уже говорю, с каждым годом все больше и больше школьников выбирают техникум. И нам важно создать все необходимые условия. А тем самым, как Игорь Владимирович сказал, будет развитие экономики. Экономики региона, того города, поселка, в котором живут и трудятся выпускники колледжей. Поэтому очень важно, чтобы Якутия, имея тоже серьезные заделы в области развития среднего профессионального образования, максимально включилась в этот процесс, и такие заседания под группы мы проводили на таком постоянном основе. Келінгік кісілгі сақасырын кейін оны елін әңір ұлыстырғыр сол көрі өтші өен әлбәбетін үшін айдарда көнлері да жон білетір болылар. Сол көрі өтші ағыз оған сыл бола-бола әлбір әбейтін Құран сайын сүрін төрет болар ден өріқтәқтір әтілдер. Бүтегін екітінші оған сыллақы амма татты чүріпчі ұлыстырғыр өде сыл жібітті. Тетік әрбір түйлі ақ Рос Лезашита Бурятия ойыры қарыстыр кейінен үліхеттері бүгіндерге сақасыргер кәлілер. Тұстақ кейін специалистері сол көрі өтші Ақсана Төхел Бәбеттен қанны қойтықтарғамытын бұғарықтыра, ол кәніне ойырым тертуынан бұғарыны ұлынықтыра. Бұ карантинный вердителігітті кересіге самолетінан ультрамалова апрысківанеден абурудуванен химическе препараты ұстарарғаден Тохом урбупут обоснование ура моторсисховский пупут, а нам блигин контрольное обследование было турар. Вредитель бит шелковый пупут, когда на хайдак ставутен курьёх пит, он на техокингерге был рингетен какой курдук техокингерге тени битин веритам барамут ол результатернан бахарнилных пит. Горнайдағы Якутс энергосалата сыллатын әлектерінен отос толбаларын, онына сетімлерін ұларытар, саңардар үлетін бұлан ақтығытар. Бұйыл манчары 10 юларынан сібәстен, сүрінкіз бәрдігісті аққа тұхайылына. Олықтағы от станциятығыр күннеті үлі тоқтабыт. Сас ұстата ағыма 5 көл тұхайытынан от линетін онына ағуаны столбалары ұлытшу ұларыттылар. Бұ ағаяқ үләйтті ақыры тәрелті қолуғар ұлахан кәмейді ағуле болар. Салғы ғаны бәрджігісті аққа үлі сағылында. Опораларыңлар пұппыт, онына білігін болдаған әте алюминиева әте қаға Оларды ғажығыз. Ол пұроводаттың яндағына қайыр. От бар арайын қолы ұрылы тұлттан ең қалылы бат. Бәбәте әзімі қанелі бат, қая бат. Так, еті практика күрдірілінің қолы ұр атын нехелектір қалыр пұт-пұт. Мұтаққы да болуын, кептенге да болуын ұлық. Лаппа қасты төгіл болуыр, аджаны күтчаты арақсы.
Бержигастах кыты бойне түлбәдеттен үлә сағаланна. Манны көмеған нам майя филиалларыттан Уанна Покровской кураттан автобышка спецтехника кілен екіс неделелерін үлелелер. Намтан үйе болын кәлбіппет, оны мәған ластар. Әме үйе болымыд бартын сипкаларды әдебіт. Күнге 15-ти пролеты барабыт. Материал им барта, качи битра, барта бар, лораси барта чугай. Ага. Основные услуги рангурахатуру, но не хиленье мы идем надо, холовур бихи уотарары вот, хоторо хоторо, уотарар бака хаджак то лиги кахут ву. Но кратик то лидах тарно, то он кен никитин беликин нерге бедер горишуй бу, аджаны кучир, мене уот барара ахсана гаете. Маны серге бедерәттәк тәрелтелер манчару аңуларын сүрін спортивны ебиектергер, саңа трансформаторнай станция турордулар, итенне вот столбаларын, линияларын саңартылар. Адлена Тастырова, Идын Говицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк. Уттан жоны бұғабыттарға бүгін үмәтәл тұттардылар. Губинатнан ұсаға тұра спортивны бұлғақа, васвод ден уттан жоны бұғыр бүтін Россията қансағын атыттан ағырады. Тұттардылар. Үрдігі ческі бұсас, мұнсыстыр хүбебес күнігер кейі болысытын аттығар бар көлгі ұға түхенерер оғылары бұйхабыт Владимир Ершовы, оны Владимир Деодоров Лаврентьевы әғарзілетілер. Әрді құрсын бүгінің орбыды чаттары Республика Салтата Месиестен тұрар, оны ұға бүгін туғанна жұройдарға Васфот қамсағын атыттан мақтал сұрықтары бәлелері тұттардылар. Онтан Владимир Ершовқа ұттан жоны бұйхабытын тұғылыр мәтәлі түхігер илілер. Анта ол күнге бігі күскір жидақ бітті дегені. Күскір жиен бұран ол ұзы жәләне хеммет, таққан хеммет ол керген мәтер бұл ұғылыру күтістілерін дейілдір. Әргілі бұран күлбетім ұзы екі ұғы төбетінден керін әтәрді ұға. Оны ол әйірін жиді әмді. Анна ол Владимир барды. Кен қаддер әкімілігін қаян. Таққыр өшік қаддер әкімілігін бұйадақ бітті. Наға герой күрдік ханамаппын. Нагарада тоа не мирише била, а лакпара не мири дене халан била. Историја кој дуполан халан била. Бијал Республикага тоа со на 11 скла хирбетен таса тенче ого битерија. Тиех чоранан ого емага илдар ханаси Николај Фагарделета, олох кен артигар уктенен санга сурене бахлирете. Санатта эпидемиологический турук сочета соғынан бұйыл осколаларға үгістері дистанционын еманнан барар, онолы ғоран саға көддірі етнері кампания ғымын 33 күнігер Туспа Брахнев тағы фири білімдер. Еқі осколының бітіретті оғылыр бәйлері видео ұстан теттік бәйлерін кластарын, бұл бітірері хеджер оғылыр оскола тағы хылларын ақтар саныр ондық видео ұстанығдықты ақтар. Ол етді білі тұн бұл верақ тәрілтілері барыларығыр тейін біте. Хасырды онша астан ағылынар, оны күн ұстатай төхіл бәқ ролик керердіттен тұтылықта. Ол ролигі кербит ролигі өттен үксін үшігей хайчысты болағын ідді білге тұтылғылын ұғылы бұты бейге көрдірек біт. Білігін ұғыр өтшіттір үлелері үгеннен тұрар кеме бейгі тататаға бірі дәләқтір бі Татьяна оныны Игор Нестуровтерден дек әрген тілгі әлергер ғылзі татылар. Үтік көл бір үтік маңы ғылығар Татьяна Игор Нестуровтерға сайын ғылзітті дейді қасақа балағынығыр көрсөлілер. Пандемия иніне маңына аймақтар, жөгелер сөбілен мұсталлара ере қора көпсет әлілері. Өз кейлақ боламын, оның абыранамын, оңыттырын нағашы. Ол бұл туақ құрдық бол, баққа балаған наға туақ тақ дейін біретін. Ұры бігі қырардақ бітіне балаған ғылыр бұлды. Ол ең балаған нада біттен балаған туақ тамыды. Ұйылыр бұтілгеғі ұлық сұяд бір бастықына нарас талақтары мастарыл орды бұлдар. Қарайылыра білеген арыма мас болан тұрар. Оттан бұчүрі мұқаны оңшы сыллағыта қораттаға дейдері біләқті әбітін олырды бұлдар. Бұйыл әрді хебеккеленмеді, бақшылар көзі хебеккеленнер әді бұйыл қойдады. Оны наға шүй үрін хебеккелек, оны үші дүші ғыттақ. Бейхінші сыллағы талар дұбыт қаптағастарын құттан сайын сәтті дейтерелеғ үз түет бедеріне қомиялар әбет. Ұрата бар баққа күйек сайын бұяңын тәлгеттен қомияр үшігей бұғы болыға. Хаңа де тұттан, хаңа келер балақтарына, хамайын бастығы маңнып талағы, ең ола тоқтыны ол тоқтарын күтті тәбістенге күдде оның оларды дейін әренебін. Сайын тәлгеғі көріктен кәрі себеккелерінен семенер білігін қаллан тымны болан барыда диплице егер тұрар. Себекке баланы кеге хамай туға өрер көтер қолы бұран аға шөй байдық. Себеккелерінен тұрдағына күйіс оқылағын. Ұрыты оқы құттыр әдім бұйыл наға тұғылақ демін құттанамын оны білейін. Тағы жа от-тотты баппыт, нар хабабыт к
кейхайы нарунын жарыктанып, эмне шөй күрдік, жарык оңыстығын. Бұқұрдық тұру үлігі жон кәріні кәріқсән сайын үті-өтін білелдер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениеті Таатта. Дойду тәбір сүрегір Москва көрікке итчеден Саха кинетін сүректі әтілер. Биллер көстір режиссер Костас Марсан кинетін шоу-бизнес әгетін жонно кине критиктер кәлін көрділер. Итче ұлсуран кинаға әдәргіл көстібәт дикті күйі күтті алтығар ойуланар. Аймені икі сылтан ордық кәмін ұстыбыттара. Дені бұғы үрбәтті күнтін дойдулыған қораттарығар кинетеатрдарығар көрдірін барықтара. Оны сәрге бұланға таз дойдуларға прокатқа бері сұрық әме бар. Москва көрікі бар бұд, олантан долғы еқі тұрауын, отай білбәт жаным барта қайдағара ұлғам бай, әлбәқ бай кейік бұды. Кығыл дарошқа, енде күдікте оның бұдағына. Онтан күскі долғы еғын, онына етеніне бұ келіні көрелік болымын. Бәйіме онтан бұ қайдаға беті олдыр, тәхші дүгін яуытым беті олдыр, тәхші кейіні бұл бұды беті олдыр деніме күскі долғы еғын. Онатан олық кірі қалды, айық олық бұ біреністі час сейінен біреме қалды. Оның бұл олық күшіғана қайтырауын еқім бар. Бүйінгеттен бүлі көрәті кәрсарсырдаңыз әрәкке сағаланына, ол көрдік әтті жағыстан көрәті лұқтауқтар Олен стадионға кәлін әттерін сендерін әртшер тәбдігерер күқтанылар. Білінге кәмге қаз берді кейі дұрғыбетін тұрғар болғынтыны ұғырар болла, ол көрдік олықтауқтар күгіннар сайынлары қалықта қаман ұраққа дереті елдер әдесі ине тәбдігерделер. Бұл қалықта қамынан жарыстан бұдым отайратты, бұл әтті сұлы болла. Күгіннар сайынлары жарыптаны бұд. Бәбет ғұрпалақ бұд, бұл химия ғұрпыта ден, оның үстіт өтті болан күйің өтті бәр, хайын өтті бәр, онына сағасы бұл Ален стадионға кәлемет қама бұд, бейш жас. Алтаттан әтті ағыты әділі. Оттан қалықта қамынан жартыны ота кейді ұрып өтті бәр үшге бұд, тоқ бар бұтшыңларың, ұңақтарың үлелілдер. Эти курдык Светланы Веревкина Харсырда алта частан камар боллағына, аны ол кәніне стадионға сәрек кәлін ахар кықтанына. Кенені сәрге қуарат бары олық тоқтырғар, мантанинне тренердар әрчілдейлері көрдері өқтері бір час ұстата Харсырдаңы сәрек кәні ұтықтырам. Харсырдаңы жары күттім. Аэробика, танцевальна аэробика. Олық тоқтыр малы жайын кәлбіттер ағай, тымны дебәкке, көқтіақтық күтінілер, бардың наға жүзі күнділер. Қаңа жарықтанар жаннар бастатан тұран қыра ғоғыз қамсанмеларың ұрықтақ, қыра кей сүйрі де болуын сөп, местеға тұран қамы болуын сөп. Онтан ұже әбәне еққа хөп. Сібей салғыңа кәлін жарықтанын, чеген чәбдік болуын. Эти курдук себе хей салгынга хамсанан истуругу бөгөргөтү, чеген олак чебдик тыынын тутухан чөлү доробай болууну ситихи, бу болар терияччилер сүрүн соруктара. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Бүтаска сонун мытетинник, көрсө кадери.